Binisita ni ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang napat na pigkokonstruwir na modernong pasilidad sa rehiyon na makukuha sa Regional Center Site sa Rawis, Legazpi City, kasuudma. Kabali sa mga pasilidad na inian magiging bagong opisina kan Civil Service Commission o CSC Bicol, Commission on Audit o COA Bicol, Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD, asin National Bureau of Investigation asin NBI Bicol. Sigun kay Cong Zaldy, mawot niya magkaigwanin mas modernong opisina ang mga ahensya kan gobyerno para sa mas maray na serbisyo sa publiko. Nagtutubod kaya daa siya na makakatabangan mga konstruksyon na ini sa pag-uswag kan ekonomiya asin turismo sa rehiyon, asin mataunin mas dakol na oportunidad sa trabaho. The roads and with all the regional offices, lalakas po yung progress, ekonomiya. Makusugan sa tuyang ekonomiya digdi sa Bicol region, magiging mas efficient ang public service. Mainit naman na naging pagsabat kan kada pamayo asin representative kan nasabing opisina. Pigpasalamat manindaan inisyatibo ni Cong Zaldy asin ni House Speaker Martin Romualdez na naging dalan nga ni maging posible ang nasabing mga proyekto. Ito na siguro isa sa pinakamaganda na building ng National Bureau of Investigation na para sa meron kaming training facility and at the same time for academy and our regional office na makikater sa mga taga Bicol, buong Bicol. Sabihan kami, ikaw ba, sure, meron ka bang sariling building sa regional center? Sabi namin wala. Sino maniniwala sa iyo na makakapatay ko yung bahay? Wala ka ng sariling bahay. Kasi kung ito nga, sabi ko sige, sa pagtatrabaho namin na kaya, thank you so much po sa tulong sa amin kasi hindi kami mahihiyan. Department of Human Settlements, meron rin kami sariling bahay. Piglalaoman na matatapos ang konstruksyon kan mga naunambita na regional offices ngunya na taon. Mientras tanto, binisita man kan kongresista ang mga nagpapadagos na konstruksyon kan Legacy Hospital ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na makukuha sa compound kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BHRMC sa Legazpi City. Sigun kay Cong Zaldy, dai na kinakaipuhan pang magtayo kan mga Bicolanong may kamatayan sa salud sa ibang pagtaraid lugar nga ni magpabulo. Huli tayaw nan mga modernong ekipahe sa pagtratar o rog na nin mga malalang helang. We will be the destination of retirees, tourists, medical tourism, and hindi mo kailangan pumunta ng Manila. Hindi mo kailangan, sila ngayon ang pupunta at dito magpapagamot. Instead tayo pupunta sa Singapore, buong Asian neighbors natin. Kumpuesto ang Legacy Hospital ng tulong edipisyo. Higwain ng 20-story integrated specialty care and wellness hub na target na matapos sa taong 2028. 10-story Women's Health and Child Care Specialty Center as in 10-story ambulatory building na parehong target man na matapos sa masunod na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Encinares.